gur mí maith go máid agus mí maith go féin leis bhar níos as fáilte chu rómhanmh díomh a chuirde is me sé Feena mars óldíomh agus Háim ansá le labhairt féim ábhar taide dochtúireachta sé sin Dubhghlas de hÍde agus díalanna há bailúcháin díalanna leis sa labhair náisiúnta im le clia há trícín diagáin agus is ortha sanna há mo chuid taide díirithe go dtí seo. Gan áras is duine é Dubhghlas de hÍde go bhfuil aithne gine agus go bhfuil animaníirde i gcóir roinnt rudaí bhí sé mar chéad Uachtarán na Éirinn. Bhí sé na bhunathóir agus mar chéad Uachtarán chunir na Gaeilge chomh seo iad chuidas na héachtaí a bhí mar chuid dá héal agus na dátaí mar sin dreastal sé ar chláis na tríóide an chéad labhair leis labhair scéalaíochta in 8 uair bhí sé 29 chuig sé an son go Canada ar feadh bliana mar léachtóir. Dil sé an sin agus bhí anna bhainte aige in abheochan na teanga. De bhunaigh sé chunir na Gaeilge le ód Machnéil agus an sin bhí sé mar Uachtarán hoscain an son, dair sé as an bus son in 1950 agus bhí sé mar bhall an teanna duine dhéag, bhí sé mar chéad olamh le Gaeilge in UCD agus an sin gan áras mar Uachtarán na Éirinn. Mar sin rugach é an 80 agus thám féinnig chun caint mar jou le an luath-thréimshe agus éis na díaga atá sais cíortha gom mar chuid do chuid taide ar na díalanna go dtí seo. Mar sin is tócha an tréimhse réamhcréamhhínoch go bhéad mí a choréir. Sula raibh an cháil air. Thosaigh sé scríomh na níolann agus é ceathrdíag I mí feabhar na bliana son agus is I míle bhí sé scríomh ar dúis ach sin thosaigh sé ag scríomh in Gaeilge agus is go fáhrúla bhí sé scríomh. Rud de chrothíon deacrachtaí is dócha agus tú a géirí brí agus cíl a bhainteas ach chum a tuairt féáin. Is dócha go bhfuil cleachta a leis ag daoine má bhí ratharmh leis an Victor Sá agus an tíomhá sáide ach sa tréimhse a há gceiste gomsas do gur seohan sais cum a bhíar fearóg agus seo hé leis tréis dó sclóireacht áil do chláis na tríóide. Is minic gur go bhfuair sé dúirseanna an son sa chláiste agus bhí rathair mar sclóire riamh ach cé gur hála sé sin nu rastal sé ar éon scoil I rimiúil le linn na díaga chuig sé go blaclia ar feadh tamlín ach an son dil sé bhaile agus bhí sé ag lé le stadéir féin riortha agus beidir le taíocht ó roinnt daoine agus háim chun fiochant inniuh ar cúpla ban greibh tionchar a chá air trúr há gceiste gom. Fartíos ar seo dhéanamh tuis gur léas tágas ná éigen go bhfuil buinte idir Imbolc agus nó agus chús leis agus sinné an fá go bhfuilm sé díú ar níos an mar is ábhar anna airsing é seo agus mar sin tá fuileach ábhar fiúntach ann a thug an léirgus anna bhadúin mar jouler de hÍde ach tuairg méid just begáin an gúlar dúistíomh hánig a bhhaintear le choní in Núngar nó French Park a Roscommán ó chuntaigh ligí agus bhógad arán mar gur ministéir a bhí san athair le aglas na Éirinn ar nói agus mar sin fuair ar tig lébe sa cheantar son. Cethir bhí sa clán, bhí burt gur aircha níos sinne aige, ceannacha Arthur bhí 7 mbliana níos sinne agus an sin Oldfield bhí 6 bliana níos sinne ná é. Dubhghlas an son ar an tríú duine agus a go bhfuair anéis an sin a bhí 5 bliana níos óige ná é. Is sola marrán son ná raibh an saoil tailig róhanna aige. Bhíoch an tathir ag ól go trám agus sais cantalach leis agus chuir sé sin isteach ar chuir sé sin isteach ar goléir go balle agus do chuir tinnis isteach ar a bmháthair go minic chomh cá sí anna chuid ama sa leabbe broise bíonn sé tagart ó son bhí plúca éirí agus nithe eile a chorasta háúrma go beidir raibh ná raibh an meabhar chláinte rómhaithe. Mar sin díróigh mé aníos ar na mná gur bhlam a philé aniu, bhí sé riamh mór lena grifúr anéis an chalínas óige sa teilech. Bhar an cardda sin I gcónaí go dtí deire a héal.
Fós sé ban in 1893 Lucy Kurtz an teantatá ar hí. Agus cara le henéis a bhí si ar dúispára agus mar géana an sin leis an bhar a fós a néis féin camú chaáin nó cambrith céin ba cara le Dubhghlas éisin ar dúispára chomá agus nuair a chuaigh sé go dtí an táras an sin chuaigh sí leis chun cabhrú leis sa fós son. Mar sin sa díalans na hontrálacha luatha bíorla fiú cíimiid go gahan siad am le chéile tá ceonnaige iarthaí is léir. Cá sé an chud is mód dá chud am mar dúirt me ag go baile agus luann sé trosan a léhí go dtí an baillas congarí agus luann sé gnéanann sé lúscáin swing sa bhaile agus bhí sé sa tuairt airide his tócha. An sin tosaíonn sé ag scríomh in Gaeilge go garid tréisdó túsachar leis na díalanna a scríomh míomhharrte 87 chathair. Agus is ó bhaointe na háise i Roscomáin an sonna fiochann sé suas an teanga. Luann sé rointíní a bhíon na cabhrú leis go mbíonn sé caint lótha séamas thart go háirithe fearáitiúil a cabhrú go mór leis agus a rís an tionchar a bhí ag an bharsan séamas thart aitheanta i leabhar eile agus ag de hÍde féin níos déanaí ach fuair sé bás an sin in nolig 1875 so sin fós a tréimhse atá á phlééis a chéad díalanna aige. Ach luann sé ban chomá Mrs. Connolly a bhí pósta leis an ibrí firime William Connolly. Bhí sé ag obair ar an bherim gléibe a bhí a cháhan sin agus dibrig Mrs. Connolly ar an bherim ag crúna mó. So an céad tagart dé ná an untráil sa. So an céad rud an sin ná an rud go fáhrú le hás a díalan agus an sin sais trefla trú is dócha híos ag an món. Mar sin leabhar mé Gaeilge éis ag an Mástrás Connolly a dúirt sé. Agus díad fárá gur Gaeilge éis a bhí ann is dócha mar ní raibh teachta go hiríon leabhar bhí gachéan ní á fiocha suas aige ar a chluais agus sin an fá go bhfuil an sais chur chuige son an úsáid aige. Tíana chud Gaeilge i bheabhas go tapig an sin áfach agus scríonn sé níos mód réir chéile ag fáil ólas ar anmach an na néin, go mbíonn sé sa tóratha fear mór fáiléireachta bathe agus is féidir is seo heiscin sa tagart sa. Mar sin luann sé tros a bhíocha agus a ríist sinné an trascríomh agus an traslitrú. So anéis Arthur óg sinné drothar leis tuis gur Arthur bhí ar an ahar chuma agus mé féin hiúil muide síos ag an loch leis an séamas thart. Bhí muide amach in san bád, bharid mé fa seog a gcuineach leis an beléir. Tá an bhó beseach dólam gur derúdatá an son hánig beseach ar an mó. Chonig mé mórrán cos dearag. Mar sin cíimiid há sé caintear an gnáhéil le húla há ige ach bhí gail eile leis an sin comma a bhí mar glúcharige chomá le henéis. Bhí sé anna bhór lena antín Cecily Hyde nó Sicile mar léon sé ar hús na díalanna. Ban hinge le bahí a bhí na cónaí in rim cuile i gúnta líontrabe ach is minic a thugad sí ar cuairt chun tí chutha agus cad Dubhghlas anna chud ama ina teanta mar sin há sampla beag eile gom. Lábra eile dimig mé go dramór le Sicile. Mar sin bhíoh sé cahabh roinnt ama léhí. Cuaig sé ar chros níos fuide léhí timpeall na tíre má fór 86 agus bhí cúpla rud le rá aige féin méid ama chaise sa counter sa agus sa chúnta sa. Dimig sin ar a garta mór fad go glann garbh 2000 agus 20. Feictar dom gur bhí sé an tmáin is fearr agus is deise chunig mé riamh. Ó glann garbh dimig sin go mách rúm. 2000 is dá iad agus chunig méid gúgáin bara ar an mealach lá anna fluch. Bhí fearthair na gcuin ar an mealach, bhí mé fluch trí mo chóta mór agus ile. Ó máchrúm dimig sin sa tréna go chathair na Corcaí 4,000 Ceann mé málíonn deasbeag agus tríú ceir leabhar sa Corcaigh agus péireacht lámhíanamh, dág muid Corcaigh ag go dóchlog. Mar sin thám sais áirithe aspéidir na samplaí agus thám chun an chuile léamh ach há an choras céanna fós in úsáid agus sais drútaí glóhan ann a chá sé a dul a bheabhas.
Mar sin don antín leis Sula lo haar nolig an bblion son agus thug Dubhghlas an a bholaide rud nach mííon na gceiste ach anmh sna díalanna. Níl se tócha de bheitthe caint fé chuoinú festa mo chuáin rohúr. Ach dúirte mar jouler Sula, há crí maithacha Sula an so go fóil agus tá sé an tanmhach. Lá nolig féin, luann sé an bhirtas fear leis ach go háirithe, bhí mé sa gisteach le Sula agus an néis. Bogann sé a raig an sin hiag an dara díalan leis, spragathe ríist ag Sula, fuair mé an leabhar seo ó Sula í híde, brontainna sa bhí sé ag nolog. Le linn na díalanna seo, déanann sé taifid ar an méid stair a híor-shuimiúil agus tá sé díú ar an obair ach go dúil sa tréimhse sa is dócha greibh sé 16 go ddrúdam le aigeúirt ar an gláiste. Cén á raibh sé ar scoil cha sé reinfá ama ag léamh agus ag lé leis na teangacha. A ríist go minic luann sé Sula sa tréimhse seo agus í ag cabhrú leis an bhrancíis agus leis an nearmáis. Ach is léir go bhfuil anna bhaníige as féin ansá am bháin seachan méid a bhí le ráige mar jouler an bhlam le Sula. Rinne mé Francíis éigen mar an ggéanaan le Sula atá anchanáalta domsa ann ach níl mórránacha féin, tá níos mó gomsa feictar dom. Bhí se sásta leis féin, agus an sin nuair a bhí Sula ag fágáil na tréimhse son, diimi si a bhalla mífheabhar. Diimigh le gona go náhain mar bhí mé ag iarraí rud éige na áil do Sula atá dul amárach. Ní fuair mé ach cearc is go bháin, mar sin bhí se machtamach chun sais brontainna sa thuairta bhalla éon éigent. A ríis le rion sé an cadrimh níos té níos a bhbliain, de scríomh mé chun Sula, buíochas a chuirte ar son mo bhíorán agus go ddíhann is mo charid is fearí sa glán sin agus níl duine ar bith an sa teach tá dúla gom comá léthe. An bhbliain sin bhí sé breth go maithir an máistras canlaí an bhean-áisiúil a luas níos luatha tréis don bhúntóir eile bhí aige séamas bás áil. Míníonn sé scéal sa tríú díalan. Híl mé go mé mo ghéalaigh imethe as mo chuoine. Ach an sin thosaigh ag caint le ban iliam ó chonla, nóair tháinig si chun na mómhlá an san tróna. Ní raibh mé le fada ag caint léthaí go bhfuair mé seach mór an na teanga gaeilge mar rinne si níos mó sáidam ná séamas. Ar méid de séamas róch an tráilte uhrach, onas gur ba agla lom ommarcha triblóis de choréir, mar sin léiríonn se ceanníorthaí an son. Luann sé go minic le linn na bliana son, tháinig si sais a ggórbort de chéimeis mar bhúntóirdó ach chuir sí leis an sealbhú teanga. De bhuain mé cuid fá géalaigh ón máistrás a canlaí a bhí ansa a ríist tho sé meascaidir múin agus dalam. Is spéisiú le dagart a bháinna le dhéanann sé nach mí an gailge in úsáid beidir ag an manúd. Bhuain mé gailge a ríis ón bhean céanna. Tá gailge is fearracha inis. Agus tá sí ábailte a teanga a chuir timpeall is fearr inis ná bhí si, agus bíonn sé teachta na chuoine. Mar sin ní dócha go raibh gailen mar cheangan phobal i gcuiseanna an tam son fiú i Roscomáin ach go raibh sé beidir ligithead na rúid ach is dócha mar cheangan gúcha sé roiint dus na seanóirí ach ná raibh si an úsáid ró or lehan. Níor luigh de híde féin an múntóir seo a bhí ag tréis séamas thart níos déanaí na héal. Mis mar rinne sé le séamas thart ach há úntráil eile níos déanaí. Cuireadh máistrás ní conlaí ó chuairim an rúma banne mar go cinnte greibh si gcuiseúil agus rud atá gceist an son ná an seomra ar cúlantí in a míoch si a lé leis na bheithíigh caiil sí an postán tuisc gur ceappa greibh si gcuid. So seans greibh seo an fáin ar bhar an chaint ar an máistrás canlaí nó an cadre bheatartha. Ach sin ráit a lean fearcéile a fearcéile ráig ag obair an tailech. Maidir na go fuair inéis an son is minic a chathag siad am le céile go fólíonn ach de bhí spruch commónta acha mar heasta go srína chur ar ólacháin a nathair. Dóil ma athair an omarcha. Ní raibh ma athair nó ma bháthair go maith ach bhí fá ag an máistir a bheith go donna. Bhí tribúd mór agam agus an éis leis. Seo chuir síos grán a bháin a dhéanann sé ar achtere
maidin gomach, thosaigh sé a caint a déobh ó, sin Oldfield, dheartháir leis, nó raibh chun dul leis an ministéireacht mar a hastig ó nathair agus bhí sé de hír a caithfh nuas air. So bhí sé a caint ar a déobh ó le a bháthar ríis nuair a bhí anéis agus mise as an rúma. Agus thosaigh sé ríis ag ramnú agus á cháine, thosaigh siise ag ggóil agus lean seisean dá cháine, ar deire tháinig mise isteach agus stoppas é. Cúig mé amach agus tréis seall ar mo cheachtaríis bhí sé fós á bársáil agus bhrisin éis amach cótrám sin air go raibh siise tain i ní go chortha agus hit me bháthir i lige i ní glige agus ar réigen ar deire fuair suas dá rúm féin í. Mar sin chun cumar an scéal go raibh deochfeisciúil i bhfealach an áit éigen sa taobh agus go raibh cad de hír don a raig ceocha bheith an nochar ag Dubhghlas agus an éisnú ag an máiste faoir. Agus leanan an pátrún a raig, bíonn siad burte caithfh tréimhsí aspaile chun sosa bheithe cothas dóchos na brianta go bhéir agus ón raic chuig anéis agus is sila uaid. Tá siad ag amach go halban agus is dúil nach méid siad a reis le chuig seachtaine ar cuirbé agus fág for mise agus an máiste le chéile ar feadh na haimseir sin. Má bháthar am leach lia anéis a halban agus an gobharnóir sné an tathair agus mise a gonacht agus a hifrin. Tugann sé féin agus anéis tá cíocht dá chéile agus comá déanann sé súntas de bhronta na sí thugann siad dá chéile agus mar sin de. Ceannig gnéis go róchanáalta dom leabhar na náin oisineach a nélig na halban agus leabhar na nárán mach an tír agus leabhar na nárán agus leabhar gaeilge albanach ar achtribh prunsa chearlaigh agus ceann eile ar star Alban sin tréiste fille ón Alban. Gach blian aimsir nóla bín pléann ar iad ag éirí amach dul sí staire agus a lord na mrontanas fiú agus iad lán sásta bhí sé chaintear 3 o'clock ar maidin, 4 o'clock ar maidin. Agus is léir gur a bí féin anéis agus Cecily an Taonbhort sa bhaintear a thug takeíocht dó agus a bhí a takeú leis an sim a bhí a gceist na teangacha. Ar an amláin breatan go raibh an tá leis go raibh daoine maithe mar sin ina héal ina measc na maná seo luigh mé an nuamh a cabhraigh leis agus a dahin gur fiú é a spreaga lena obair léin. Daoine leis iad a thug takeíocht farsanta dó nuair a bhí gá leis. Is saoil ina raibh rointeachtarí grána comá le hanachuid gascí luachfra. Chun cásar chur an gcaint bhhalum iireach de rinne sé ar rán atá stocha arúnach don aimsir sub bliana don de chuid raftery bhí sé seohann sa chéad díalan bhí tá anna chuid fónóí aige agus glúis na gaeilge gréige se bhíach PSC beaga filiachta mar sin de is dócha gur seo 6 tresla trú de haigent a níos ar cheacht an airigh beag an láig síne a níos ar cheacht na féle bríide or dóigh mé me glór háúsáid ge ó chuir mé me cheann é ní stoppa mé riamh go seaigh mé hir i lár bhío. Mar sin is an son a hágig mé an chaint. Sin blúín den méid atá ar siúla gom féinnig péiscéile do mo Uachtarán agus chuid den stifatá fachtamach go mar ó hosníos ar an obair sin agus bhrálam in ceist má hasí nóine híde a phlé tiile lomsa gurmín maithagah.